Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita sebaratan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu kita yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab kita Syarah Uqudul Lujain. Hukiya an ba'dihim annahu qala indana rajulun haddadun kana yudkhilu yadahu finnar wa yukhriju biha al-hadid al-muhammad wala tamussuhun nar. Faqasadahu rajulun liyanzura sidqa dhalikal amri wa sa'ala 'anil haddad falamma ra'ahu yasna'u kama wusifa lahu amhalahu ar-rajulu hatta faragha min san'atihi fa'atahu wa sallama 'alayhi faradda 'alayhi salam faqala lahu ar-rajulu inni dhaifuka fi hadhihi al-lailah. Faqala lahu al-haddad hubban wa karamatan. Famada bihi ila manzilihi wa ta'asha ma'ahu wa bata wa huwa ma'ahu. Falam yazid ala fardihi wa nama ila subhi. Diceritakan bahwasanya zaman dahulu Jarsidin ada seorang lelaki nang gawiannya tukang pandai besi, haddad. Yang mana tukang pandai besi ini tukang wasi, mengolah parang, mengolah lading dan hal-hal yang lain. Kana yudkhilu yadahu finnar wa yukhriju biha al-hadid al-muhamma wa la tamussuhun nar. Tukang pandai besi ini dikisahkan termasuk kelebihannya ketika mana inya menggawi wasi, membakar wasi, memanasi, inya memasukkan tangannya ke dalam api nang berkobar, memutik dan mengambil wasi nang lagi terbakar panas, tetapi api kada sedikit pun membakar tangannya. Jadi kisah itu terkenal, masyhur, viral di zaman itu. Ada tukang pandai besi nang api kada kawa membakar tangannya. Jadi membalik-balik wasi itu kada beralatan lagi, tangannya aja langsung masuk ke dalam kompor wasi itu nang benyala-nyala, taguh. Tangannya kada mau terbakar. Lalu datang seorang laki-laki penasaran. Bujur kada kisah itu. Ternyata bujur apa nang dilihatnya. Kemudian tulak laki-laki ini memaraki si pandai besi tadi. Lalu inya melihat
si pandai besi ini lagi begawian. Lalu dilihatkan oleh lelakian ini sampai tuntung tukang pandai besi tadi. Hatta faragha min san'ati. Setelah tuntung mengucap salam lelaki ini, Assalamualaikum. Ujar tukang pandai besi, Waalaikumsalam. Lalu ujar lakian yang penasaran ini berucap, ulun malam ini tamu hendak bermalam di rumah pian. Ia penasaran, apa gerang amaliyahnya? Orang nang kada mau dibakar wasi nih. Jadi hendak tahu juga apa kajian taguhnya tuh nah. Saking penasarannya lalu hendak bermalam di rumah tukang pandai besi tadi. Supaya dapat amaliyahnya nang apa? Akhirnya faqala lahul haddad hubban wa karamatan. Silakan bermalam di rumah ulun, kehormatan bagi ulun. Famadha bihi ila manzilihi wa ta'asya ma'ahu. Lalu lelaki yang penasaran ini pun ke rumah si tukang pandai besi dan menyantap makan malam di rumah situ. Wa bata wa huwa ma'ahu. Lalu bermalam semalaman di rumah tukang pandai besi. Falam yazid ala fardihi wa nama ila subhi. Diitihi terus oleh lelakian ini. Apa amaliyah tukang pandai besi ini? Jadi taguh kada mau terbakar api. Sembahyang isya kada bersunat. Artinya nang fardu aja nang digawi. Wirid-wirid kada ada. Dikir tertentu kada ada. Sembahyang isya wara kada baqabliyah kada baba'diyahan. Kemudian lanjut wana ma ila subhi, guring imba isya bangun pas adzan. Artinya kada juga tahajud. Tahajud kada juga, bangun tengah malam berdoa kada juga, tapi taguh. Faqala rajul fi nafsihi la'allahu istatara minni fi hadhihi lailah. Lalu ujar orang nang penasaran ini, busiah orang ni bersembunyi. Kisah-kisah kada alim kada soleh, lalu kisah guring sampai subuh. Padahal di malam nang lain ini tuh tahajud berdoa, ada zikir tertentu supaya taguh kada dibakar api. Akhirnya fabata indahu thaniya lailah. Di malam kedua bermalam pulang di rumah tukang pandai besi itu. Kalau pina malam kedua ada amaliannya. Ada amalannya yang dibaca. Wa huwa ala halihi la yazidu ala fardhi. Tapi tetap di malam nang kedua kayak itu pulang polanya. Maghrib, isya, subuh nang fardu jadi gawi. Qabliyah kada, ba'diyah kada, wirid kada, baca ratib kada kayak itu. Mbahnya isya kanyang guring bangun pas adzan subuh, basubuh pulang. Kada basunat sama sekali. Malam kedua kayak itu pulang. Faqala lahu rajul, lalu lelaki yang penasaran ini berucap, ya akhi, wahai saudaraku, wahai tukang pandai besi, inni sami'tu ma akramakallah bihi wa ra'aituhu zahiran alaik. Aku ni kisahnya mendengar kisah pian ni lawas, pian ni taguh lawan api. Dan ulun membuktikan langsung melihat pian ketika mengambil wasi yang lagi dibakar kada alatan. Biasanya ada alat jarak jauh mengapit, ini batangan langsung masuk ke kompor kada terbakar lalu. Ra'aituhu zahiran alik, ulun melihat langsung. Summa nadartu fama ra'aitu minka katrata amalin walam tazid ala fardik. Tapi anehnya 2 hari ulun bermalam wadah pian, ulun iti pian itu kadada amal ibadat nang banyak, nang fardu ja nang pian gawi, kadada wirid, kadada qabliyah, kadada ba'diyah, kadada tahajud. Famin aina laka hadhil martabah, dari mana kelebihan ini pian dapat taguh dari api? Penasaran kan? Dikisahkan oleh si pandai besi. Faqala lahul haddad, ya akhi, innahu kana li hadithun ajibun wa amrun gharib.
Wahai saudaraku, ujar tukang pandai besi nih, sesungguhnya terjadi padaku dahulu satu kejadian menakjubkan dan satu perkara yang mengherankan. Wadzalika annahu kana li jaratun jamilatun wa kuntu biha muwalla'an farawatuha an nafsiha miraran adidatan. Ulun bahari jar tukang pandai besi. Ulun beisi tetangga. Gadis perempuan jamilatan nang langkar nang bungas. Nah, jadi beisi tetangga nang bungas. Judulnya Tetanggaku Idolaku. Wa kuntu biha muwalla'an, dan ulun ini jatuh cinta lawan tetangga ulun nang bungas itu. Muwalla'an, terbakar cintanya, menyala abangku gitu. Farawatuha an nafsiha miraran adidatan. Rancak ulun godainya agar mau berbuat yang haram bersama ulun. Falam aqdir alaiha li'tisamiha bil wara. Tapi kada mampu, inya kada hapun menolak terus. Kenapa? Karena tetangga ulun itu wari, orang nang hati-hati, orang nang bertakwa takutan pada Allah. Dibawahi pacaran kada mau. Padahal nang tukang pandai besi ini jatuh cinta benar. Saking bungasnya tetangga nih. Langkar, bungas. Faja'at sanatu qahtin wa adamu ta'am wa amma ju'u al-anam. Lalu suatu hari jar tukang pandai besi, datang tahun paceklik. Kemarau bekeperpanjangan. Lawas kemarau tu kada beampihan. Wa amaju al-anam, rata-rata orang kelaparan seberatan di tahun itu. Sedangkan tukang pandai besi ini termasuk orang mampu berduit. Panjang kemaraunya tahun itu. Orang kelaparan berataan. Fabainama ana yawma minal ayyam jalisun baiti idza biqari'in yaqra'ul bab. Di tahun kemarau panjang tadi nang orang banyak kelaparan, ketika mana ulun lagi santai duduk di rumah, ujar tukang pandai besi ini. Tiba-tiba ada nama ngatuk lawang. Fa kharajtu li anzura ilaihi. Lalu aku pun keluar membukai lawang, hendak tahu siapa nama ngatuk. Fa idza biha waqifatun bil bab. Ternyata nama ngatuk lawang tetanggaku idolaku tadi. Binian langkar nang bungas tadi nang si pandai besi jatuh cinta. Faqalat, lalu bebinian ini, gadis ini berucap, ya akhi, wahai saudaraku, asabani ju'un syadid, ulun lapar benar. Rupanya tetangga ini tadi termasuk orang kada mampu. Sedangkan si tukang pandai besi ini sugih. Ya akhi asabani ju'un syadid, wahai dang sanak, jar binian nih, aku lapar benar. Fahallaka an tut'imani lillah. Apakah mungkin pian memberi aku makan karena Allah, supaya pian dapat pahala, ulun pun hilang lapar gitu. Faqultu laha, lalu jar tukang pandai besi menjawab, ama ta'lamina ma ana fihi min hubbiki. Pian ni kada tahukah ulun ni cinta benar lawan pian tuh. Kesempatan emas deh. Karena ini darurat biniannya sudah. Ama ta'lamina ma ana fihi min hubbik. Pian kada tahukah perasaan ulun selama ini. Ulun jatuh cinta lawan pian. Ulun terbakar dengan duhai hebatnya awak pian. Fama ud'imuki illa in makantini min nafsiki. Kada mau ulun memberi pian makan kecuali syaratnya pian mau berhubungan lawan ulun. Pian mau berzina lawan ulun. Gara-gara inya merasa ada kesempatan, lo sekehendak hati nih lakian. Oke, itu kalau lakian rencana.
Hakunai ulun memakani pian jar si tukang pandai besi, tapi syarat sesebuting pian mau berhubungan badan lawan ulun. Faqalat al-maut wala ma'siyata ma Allah. Lalu jar binian ini karena soleha bertakwa, aku memilih mati daripada bermaksiat kepada Allah. Wa madat ila manziliha, bulik binian tadi. Artinya kada makan tetap lapar. Hakun mati kelaparan daripada berzina aja binian. Falamma kana ba'da yaumain adat ilayya wa qalat li kal marratil ula. 2 hari kemudian, 2 hari tadi. Datang bulan perempuan tadi, datang lagi. Lalu berucap dengan kalimat yang sama 2 hari sebelumnya. Hakun pian memberi ulun makan supaya pian dapat pahala di sisi Allah, bukan karena yang lainnya, tapi semata mengharap pahala Allah. Hakunlah jar biniannya. Fa ajabtuha mitla jawabil awal. Aku jawab dengan jawaban yang sama jar tukang pandai besi. Aku hakun memakani pian, tapi syaratnya pian hakun berhubungan badan lawan ulun berzina. Fadakhalat wa qa'adat fil bait. Kemudian masuk perempuan ini ke dalam rumah. Ke rumah si tukang pandai besi. Lalu duduk. Waqad asyrafat 'alal halak. Aku lihat perempuan ini sudah sekarat karena kelaparan, sekian hari kada makan. Falamma ja'altu at'am baina yadayha darafat 'ainaha bidumu. Lalu aku sediakan makan di hadapannya. Nya duduk aja binian tadi. Sudah dalam rumah nih. Aku andaki makanan di hadapannya, darafat 'ainaha bidumu. Tiba-tiba binian tadi menangis, keluaran banyu mata jingkar. Summa qalat. Lalu berucap binian itu di hadapan makanan, di hadapan tukang pandai besi. Hadza lillah. Apakah makanan yang pian bari ini hanya karena Allah atau ada syarat lain gitu? Lalu ku jawab jar tukang pandai besi, li antumakkinini min nafsik. Ulun menyediakan makanan ini supaya pian mau berhubungan badan lawan ulun, bukan karena Allah nih. Miang lagiana. Faqamat walam takum minhu syai'an. Bangun binian tadi dan kadang menyentuh sedikit pun, kadang memakan makanan tadi lalu bulik. Wa kharajat min indi ila manziliha. Keluar bulik ke rumahnya. Falamma kana ba'da yaumini. Lalu 2 hari kemudian pulang. 4 harian tadi. Idza biha taqra'ul bab. Binian ini mengatuk lawang pulang. Fa kharajtu ilaiha wa hiya waqifatun bil bab. Aku keluar membukai lawang, ternyata inya nang berdiri di muka lawang mengatuk. Waqad qata'al ju'u sautaha wa qasama dhahraha. Di hari nang keempat nih aku lihat binian itu, ujar tukang pandai besi, suaranya habis serak, kada kau bepandir lagi gara-gara kelaparan nang dahsyat berhari-hari. Bahkan awaknya sempoyongan, punggungnya kada rata lagi. Tahayuyung jar kita tuh. Kelaparan berapa hari kada makan. Faqalat sambil serak-serak berucap binian ini, ya akhi. A'yatni al-hiyalu wa lam aqdir ala tawajjuh li ahadin ghairik. Sambil suaranya nang serak-serak binian ini berucap, wahai saudaraku, aku kada tetamu lagi jalan keluar untuk supaya aku kawa makan kecuali hanya mengharap kepada pian sebagai tetangga. Fahallaka an tut'imani lillah. Maukah sekarang nih pian nah memberi ulun makan tapi karena Allah, bukan ada syarat maksiat dan yang lain. Lalu tukang pandai besi menjawab masih, "Na'am in makantini min nafsiki." Aku hakun memberi makan, tapi kalau pian mau menyerahkan tubuh pian gasan ulun. Tatap karas kepala nolak pian nih. Kada tahu orang 4 hari kada makan, sempoyongan dah, suara hilang. Hakun nah aku memberi makan tuh nah. Tapi sebuting pian hakun ulun gauli. Pian hakun menyerahkan tubuh pian.
fa'atraqat ra'saha sa'atan thumma dakhalat wa qa'adat fil bait. Lalu binian ini menundukkan kepalanya beberapa menit, beberapa waktu, thumma dakhalat wa qa'adat fil bait. Mau masuk ke rumah pulang. Duduk di rumah si tukang pandai besi. Walam yakun indi ta'am. Ketika itu kadada masakan yang sudah masak. Makanan belum siap lagi, ujar tukang pandai besi. Faqumtu wa adramtu nara wa sana'tu laha ta'aman. Aku pun berdiri ke dapur, aku memasak. Karena ini bisi makanan-makanan di gudang. Aku memasak, ujar si tukang pandai besi. Setelah tuntung memasak, falamma wada'tuhu baina yadayha. Ketika aku andak masakanku di hadapan binian yang 4 hari lebih belum makan tadi, tadarakani lutfullah ta'ala. Tiba-tiba hatiku terbuka. Tiba-tiba kelembutan Allah masuk kepadaku. Sadar aku. Wa qultu fi nafsi. Aku berkata dalam hatiku, waihaka ya hada. Celakalah engkau wahai diri. Dia hatinya si tukang pandai besi tadi berucap, celaka ikam nih. Inna hadhil mar'atu naqisatu aqlin wa dinin. Tamtani min ta'amin la qudrata laha alaih. Wahai diri. Jadi menceramahi diri seorang dalam hati tukang pandai besi. Ini perempuan kasihan, akalnya kurang, dari keagamaan inya kurang dibanding lakian. Inya belum makan dan inya kadang mampu untuk makan berhari-hari. Wa ya tataraddadu al-marrah ba'dal marrah min alamil ju'. Bolak-balik berhari-hari minta bantu. Yang mana inya kelaparan, merasakan alamul ju', rasa sakitnya lapar. Wa anta la tantahi an ma'siyatillahi ta'ala. Sedangkan ikam wahai diri kada berhenti dari maksiat pada Allah, hendak membawainya berzina terus syarat memakani. Tsumma qultu, lalu aku berucap, ujar tukang pandai besi tadi, Allahumma inni taibun ilaika mimma kana minni. Ya Allah, ulun taubat dah. Kada lagi memberi syarat pada binian ini untuk hakun digauli oleh ulun. Inni la aqrabuha fi maksiatin abadan. Ya Allah, jerlakian ini ulun taubat dan ulun kada hendak lagi mendekati perempuan ini dalam maksiat sama sekali. Kada ada lagi niat hendak berzina bermaksiat lawan binian ini. Fadakhaltu ilaiha, aku pun menghampiri si perempuan tadi. Wahia ma takul, dan inya masih belum makan ternyata. Makanan yang sudah dimasak tadi belum digatuknya juga. Faqultu laha, lalu aku pun berkata pada perempuan tadi, kuli wala rau'a alaiki. Silahkan makan makanan itu. Dan kada ada beban bagi pian, makan aja. Fa innahu lillahi ta'ala. Sekarang ini nang ulun masak hanya mengharap pahala dari Allah. Kada perlu pian hakun digauli ulun dan semacamnya. Itu kisah lawas. Ulun taubat dah. Makan jabian. Ini semata karena Allah jalla kian. Falamma sami'at dzalik rafa'at ra'saha ila sama. Ketika mendengar ucapan ini yang terakhir, binian tadi pun mengangkat kepalanya melihat langit. Kepalanya diangkat melihat langit, waqalat, lalu berdoa binian ini. Allahumma in kana shadiqan. Ya Allah, jar binian ini doa. Ya Allah, kalau laki-laki ini jujur dalam ucapannya kali ini, memberi ulun makan semata karena pian ya Allah. Apabila ia jujur dalam ucapannya, faharrim alaihi nar fid dunya wal akhirah. Maka haramkan baginya neraka di dunia dan akhirat. Ini doa binian tadi nih. Kalau inya bujur ya Allah ucapannya ini, memakani ulun nih setelah 4 harian nih hanya semata karena pian mengharap. Kalau bujur pandirannya ya Allah haramkan baginya api di dunia dan akhirat. Ujar binian ini berdoa. Qala fatarattuha ta'kul. Lalu aku biarkan, ujar tukang pandai besi, inya makan lahap. Makan akhirnya binian tadi. Dilihatakan. Wa qumtu li uzilan nar. Aku hendak memati api nang di dapur ketika itu, ujar tukang pandai besi. Wa kana dzalika fi zamani syita.
Kejadian ini terjadi ketika musim dingin, ujar tukang pandai besi. Jadi wajar dinyalai api obor supaya memanasi ruangan gitu. Fawaqa'at jumratun ala qadami. Lalu ketika aku hendak memati api nang menyala nyarak itu, tiba-tiba batu arang nang lagi panas gugur ke batisku. Falam tuhrikni, sekalinya kada apa-apa batisku, kada terbakar. Ujar tukang pandai besi. Fadakhaltu ilayya, aku pun menghampiri lagi perempuan tadi, wa ana farihun masrur, dan aku gembira. Wa qultu, lalu aku berucap pada perempuan itu, absyiri, gembiralah jua pian. Fa innallaha ta'ala ajaba du'aaki, sesungguhnya Allah mengijabah doa pian tadi. Ulun kada kawa digatuk api dunia dan akhirat. Farumtu al-luqmata min yadiha wa sajadtu syukran lillahi ta'ala. Faramat al-luqmata min yadiha wa sajadat syukran lillahi ta'ala. Lalu perempuan ini mendengar doanya kabul, bahwa lakian tadi itu digatuk api kada terbakar batisnya. Lalu makanan yang di tangannya diandaknya langsung sujud syukur binian itu tadi. Waqalat, dan berucap dalam sujudnya, Allahumma araitani muradi fi hadzal rajul. Ya Allah, jar binian ni, pian sudah menampayakan kepada ulun maksud tujuan ulun pada lakian ini. Faqbid ruhi hadhihi sa'ah, maka wafatkan ulun detik ini juga, ujar binian ni. Faqabadallahu ruhaha wa hiya sajidah. Ternyata binian tadi meninggal langsung di tempat dalam keadaan sujud. Wa hadza hadits ya akhi wallahu a'lam. Inilah kisahku kenapa aku tiap mencapai api kada terbakar, ujar tukang pandai besi tadi. Sekalinya apa? Kabulnya doa tetanggaku idolaku. Apa pelajarannya di balik kisah ini? Ketika kita nih mampu bermaksiat, kesempatan ganal, kesempatan emas ada gesan bermaksiat. Kesempatan emas, biniannya sudah masuk ke rumah, pian berduaan aja, mana inya terdesak kada mampu, kelaparan. Ada kesempatan emas berzina, bermaksiat, tapi ternyata lakian ini sadar ini maksiat kada bujur. Lalu berubah niatnya. Lalu binian itu pun berdoa, ya Allah haramkan baginya neraka di dunia dan akhirat. Lalu Allah kabulkan doanya, terjadilah hal yang ajaib. Lakian ini tiap kali mencapai api itu kada mau membakarnya sama sekali. Bahkan ketika maandak wasi nang mantah di kobangan api nang menyala dahsyat, kada alat-alatan lagi, langsung pakai tangan maandaki, kada terbakar tangan sama sekali. Itu hadiah dari Allah ketika seorang laki-laki nang mampu berkesempatan gana bermaksiat tapi kada jadi. Kayak apa kita? Pian nih, ketika ada kesempatan emas, contoh berjalan di padang tagah, kada ada orang lain, ada duit 100.000 lawan dompetnya, ada KTP-nya. Jangan 100.000 kadi kita, noh ini 100.000, 2 juta duitnya, ada dompetnya, ada KTP-nya, kita tahu ampun siapa nih. Pinandu lawan di KTP, ada duitnya 2 juta, di padang hutan, jalan setapak. Itu kesempatan gana kita mau ambil, tinggalkan dompetnya, duitnya ambil 2 juta lumayan kan. Iya ada. Kawan nungkaran apa aja 2 juta tuh. Dapat ya HP second Infinix nih. Tapi ketika ada kesempatan emas bermaksiat semacam itu, lalu pian ingat Allah Ta'ala. Ya Allah, walau manusia kadang-kadang melihatnya, walau ini cuma dedaunan pepohonan, warik waran yang meitihi, manusia kadada lalu, tapi ulun yakin pian maha melihat ya Allah. Ulun akan ambil dompet ini, ulun bulikakan lawan orangnya langsung tanpa mengurangi sedikit pun isinya. Tapi pian dalam doa, tapi ya Allah timbal baliknya, kada salah berdoa itu. Tolong anugerahkan ulun istri nang cantik. Insya Allah kabul pian.
Ketika mana ada kesempatan emas bermaksiat, lalu pian urungkan niat kada jadi. Sama kayak kisah ini tadi. Kesempatan emas berzina, biniannya menyerahkan diri dah, masuk ke dalam rumah berduaan aja lagi. Tapi nya ingat ini maksiat. Lalu tetap berbuat baik lawan binian tadi, memakani. Berdoa binian tadi, kabul doa itu langsung. Ya meskipun ujung ceritanya menyedihkan juga, binian tadi mati ketika sujud. Padahal kan kawa jadi halalkan dikawini itu datangi kuitannya jujur. Ulun anak menikahi anak pian halal toh, tapi ternyata endingnya meninggal biniannya. Nah ini. Wa hukiya anna imra'atan kharajat min baitiha wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan kitab ini di